Гьали гелейик 685-нчи гьадисге. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Аби Саид Худри асгьаб айта: كان رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам болду дей, нечик болду? أشد حياء من العذراء في خدرها деген. Жагьил къызъяш эрге баргъанда, шу бир де танымагъан ят адам, а шону уьюне баргъанда, биринчи гюнюнде шу эринден нечик уяла? О вакъти алдынгъы уялагъан къыздан айта. Гьали уят тайгъанланы айтмай. Сав дюньягъа оьзлени реклама этмеге рази, паркгъа чыгъып, нече тюрлю кюйде кроватында ятып, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Вёрегиз, вёрегиз, аял къардашларым, шу эдепсизликни яймакъдан къызларыгъыз бар буса да, къызардашларыгъыз, валлагьи, эрге бармай къалмажакъ. Валлагьи, Аллагь дагъы да абурлу этежек. Аллагь сыйлама да сыйлажакъ. Амма шолай баргъанлар кёбюсюне гёз де тие, Аллагьны ачуву да бола, къутсузлукъ да бола. Не бола экен? Башы, гьар затны башындан зависит эте. Баракат болажакъмы сенде де? Буса тавба этип къойса, Аллагь гечеген, Аллагь тавбаны къабул этеген. Амма гюнагь этеген заман, ай, тавба этип къоярман деп, гюнагьны сан этмей пешемегенлер, Аллагьны алдында нечакъы сен уллу гюнагь этсенг де, шо гюнагьны сен гиччи гёрсенг, о дагъыдан дагъы 100 керен уллу бола. Яда гюнагьны, я, бу аз зат гюнагь деп, аз гюнагьны пешемей къойсанг, шо гюнагь да уллу бола. Амма нечакъы уллу гюнагь буса да, валлагь, шу Аллагьым, мен уллу гюнагь этип къойдум, мен яман зат этип къойдум деп, шогъар бек пашман болуп, ичинг гююп, Аллагьдан уялсанг, шу уллу гюнагь гиччи бола деп айта. Уллу гюнагь гиччи бола Аллагьны янында. Амма сен гюнагьны пешемей къойсанг, я, бу зат да башгъа гюнагьмы дагъы, мен этген зат, менден башгъалар кёп бузукълукъ этип тура деп, шо гюнагьынгны сан этмей къойсанг, шо гиччи гюнагь Аллагьны алдында уллу болуп табулар деген. Шону уллу къайгъысы болар. О саялы Аллагьгъа бакъгъан якъда гюнагьны сан этмей къойма ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шунчагъа да уялчан эди деп айта. فإذا رأى شيئا يكرهه, бир затны пайхаммар сюймейген затны гёрсек дей, عرفناه في وجهه, шону бетинден гёредик дей. Пайхаммар бети бир арышынып гете эди деп айта. Шондан англай эдик дей, متفق عليه. Токъташгъан гьадисдир. Ай, бола туруп адамны юрегин ачытдырагъан затдан, юрегин авуртдурагъан затны пайхаммар авуртдурмайгъан къайдада этеди. Огъар масала бир айтайым, бир гиши гелип: «Я Расулаллагь, мен зина этдим», — дей. Пайхаммар къарамай бугъар. Сонг бирдагъы гелип, бираздан намаздан сонг: «Я Расулаллагь, мен зина этдим», — дей. Пайхаммар къарамай бугъар. Шо адам ахырда пайхаммар айтгъан: «Сен бизин булан намаз къылдынгмы?» — деген. «Къылдым», — деген. «Иншааллагь, Аллагь гечди шондан», — деген. Шолай мундан не зат англашыла? Пайхаммар арт бермеклиги эрши хабарланы ачыкъгъа чыгъып, этген гюнагьларыгъызны айтмакъдан да уялыгъыз. Айтмагъыз деген затны айта. Мен эшитме де сюймеймен. Сен этгенсен, мен шону эшитме сюймеймен. Этген бусанг, о адам билмей болгъан айтма ярамайгъанны, яшырмайгъанны, сонг англаса тюгюл. Этген бусанг, тавба эт, ону биревге де айтма. Шу гелеген гьадисден, иншааллагь, англажакъбыз этген гюнагьланы адамлагъа айтагъан хасият нечик уллу гюнагь экен Аллагьны алдында. والحمد لله رب العالمين.